everyone, welcome to Glory English Language Academy. Our today lesson is Lesson 1.1 Speaking. The topic is Nice to meet you. Topic in Nice to meet you. တွေ့ရတာဝမ်းသာပါတယ်လို့ဆိုတဲ့အတိုင်းလူတစ်ယောက်နဲ့တစ်ယောက်ပထမအဆုံးချိန်တွေ့တဲ့အခါဘယ်လိုနှုတ်ဆက်ကြမလဲဆိုတဲ့အကြောင်းကိုအခုဗီဒီယိုလေးထဲမှာလေ့လာကြည့်ရအောင် So let's get started. Number 1A. Put the conversation in the correct order A to D. ပေးထားတဲ့ conversation ကိုကျမတို့ A to D အစဉ်တိုင်းစီပေးရမယ် Number 1. Nice to meet you, Nick. Number 2. Hi, Susanna. I'm Nick. Number 3. You too. Number 4. Hello, my name's Susanna. ဒီထဲမှာ Hello, my name's Susanna. This is A. What about B? Hi, Susanna. I'm Nick. This is B. Nice to meet you, Nick. This is C. You too, D. You too ရဲ့နေရာမှာ Nice to meet you too လို့လည်းပြောလို့ရသေးတယ် Let's have a look at another exercise. B. Walk with other students and practice the conversation. Use your own names. ဆောင်းက conversation မှာနာမည်လေးတွေအစားသတ်ပြီးတော့ teacher တွေနဲ့အတူလေ့ကျင့်ကြည့်ရအောင် Hello, my name's Popo. Hi, Popo. I'm Nanda. Nice to meet you, Nanda. You too. ဒီ conversation လေးကိုတငယ်ချင်းလေးတွေနဲ့ practice လုပ်ထားပေးကြပါအောင်ရှင် Here is another exercise. Look at these expressions. Write N, a new person, or F, a friend or someone you know. တခါမှမသိတဲ့သူဆိုရင် N လို့ရေးပြီးသိတဲ့သူဆိုရင် F လို့ရေးပေးရမယ် Number 1. How are you? သိတဲ့သူကိုမေးတဲ့အတွက်ကြောင့် F. How are things? Is also F. Great. Fine. Good. Okay. All right. Not bad. This is F. Nice to meet you. And good to see you. F. Pleased to meet you. And the expression in number 4 and number 6, nice to meet you နဲ့ pleased to meet you expression နှစ်ခုကတခါမှမတွေ့ဘူးတဲ့သူတွေကိုနှုတ်ဆက်တဲ့အခါမှာတောင်းတယ် This is the end of the lesson. Thank you so much for your attention. See you in next video. Bye bye.